ikhona into oyifumanayo. Haleluya. Apha ekuzithobeni ufumana ukuthini? Ukuphakanyiswa. Haleluya. Mina ndicela ukuxelela, uyabona i-aeroplane nje bazibhaba phezulu nje. Ayiveli bhaba phezulu i-aeroplane. Ifike iqalephi? Phansi. Haleluya. Njengoba imoto uzibona zibaleka kangaka ku-freeway zinceda intoni? Yi-floor. Phansi zinceda kuba phansi. Haleluya. Kaloku kuthiwa imoto makiphakama kancinci ibhabhe ayizukwazi. Funeka ithini? Incamathele phansi. Haleluya. Ne-aeroplane noma ingabhabhi isuka apha iyaqabela eRussia iyaqabela eAmerica, amandla wathatha phi? Phansi. Haleluya. Amen. Funeka ifumane ibhalansi, funeka ifumane amandla, funeka ifumane amandla okuphakama phi? Phansi. Haleluya. Mna ndadla ngova kudala kuthiwa even kwayiintaka ezi ingasuka kulowo mthi iyosho kulowa umthi, isuke kulowo mthi iyosho kulowa mthi, kodwa izawunqana. Unqana kwayo izawuzapha ezantsi emhlabeni. Haleluya. Izofuna amanzi phi? Emhlabeni. Ayizokho ngaze yasuka phaa ezweni ngemvula emafini intaka amanzi, izawufuna phi? Emhlabeni. Enzeni izofumana amandla. Haleluya. So apha ekuzithobeni kukhona izinto ezitheni ezifumanekayo. Noma ungenza umimi, noma ungenza imingqusho, noma ungenza umbona, zonke ezo zihlonywa phi? Emhlabeni. Kuthiwa kuhlonywa imbewu, kuthiwa kuyahloyelwa, kuthiwa kuyalinywa, enze kuzoba khona isikhozi santoni? Sombona. Zonke zifumaneka phi? Ezantsi. Haleluya. So icebo linye masiyazini uba masisithobeni. Haleluya. Ngoba noYesu Kristu ithi iBhayibhile ukuze naye anqobe into ebeyizele emhlabeni kwanyanzeleka ukuba asithobe. Haleluya. uYesu Kristu weza emhlabeni, xa fika emhlabeni wabethwa ngabantu. Haleluya. Bamthifela abantu. Haleluya. Bamenza into engento uYesu Kristu. Haleluya. Kodwa uthe apha ekubethweni kwakhe. Haleluya. Wanikwa igama elinamandla. Haleluya. Elinamandla ngaphezu kwawo wonke amanye amagama. Haleluya. But into yabangela uba uYesu Kristu abe namandla ngaphezu kwawo wonke amanye amagama kungenxa yoba wazithoba. Haleluya. Ilapha kule ndawo sibhale apha kuFilipi, Filipi chapter 2. Haleluya. Haleluya. But xa uyifundayo yona yazi ithi uYesu Kristu wanikwa igama elingaphezulu kunamanye amagama onke. Haleluya. Ukuze onke amadoda agobe xa kutheni